Ассаламу Ӏалайкум, йижарий, вежарий, шу марша догӀийла сан канал тӀе. Со Баев Борз ву, шуна ма-аллара. Видеош яхаза дукха хан яра ас, YouTube чу кхийсаза дукха хан яра. ХӀинца трафик дӀа а яьлла Ӏаш вара со. ХӀинца хӀара цхьа приколаш хозуьйтур яра ас шуна. Давай, дӀадуьллу вай. Я, дурак, хьо дӀайижа, я, ех, ё. Я, говорю, я. Веллар, вара, со хӀунца веллар шу? Ассаламу Ӏалайкум. Цунна тана волуш ю шайна те даха дахка. Вай, хьайн дог дика хила, ма чӀогӀа аьлла. Хьо Герой России ма елла ма боху, хьуна-м Герой России елла ма боху. ХӀара ю шуна самый прикол. И да аьлла, тхуна бехк ма биллахь, тхо. ХӀара ю шуна, хӀара второй место ю шуна. Хьо эха а тавина, тхо лета вина, просто аьллера хьоьга ду даьллина ву или вац. Ахь ву бал, цундела а тхо кхин хӀун дала а вийр вац тхо, хьайн некъ бу, тайн некъ бу, таханлера дийнахь тома юй, тха Ӏайет, яйет. ТӀаккха тхо тилодина лела ту, тха таханлера дийнахь. Тхуна-м тха, хьан ду хӀун дан ялийна. ХӀун дан оьту ядал хьуна и? ХӀунда ялийна ахь и? Ну, хьан проблема ю и, хьан проблема ю, только хьан проблема ю. Эта проблема тана ту дид Ӏийр ву, ту дид. Хьан дидна и дуд бил кхин гул лаьтта хьуна. Муха кхийтал итт Ӏийр ву кхо. Далла гӀарве хьо. Хьан тӀе гӀолехь до, хьан тӀе хьайн бат саций? Ма йояйта хьай. Ма доккха мел я, хӀинца хьайша хьо хир вац раздогорций, хьостам хьан баккхуш. Цо раздогорций бу. Вежарий, вежарий. Иштта хӀара. ХӀара видео хили вай. ХӀара видео хазахетта лайк, или подписаться де. Иштта хӀума ду. Ассаламу Ӏалайкум, вежарий, вежарий.